Nggak bisa bro, coba lagi sampai sukses. Kalau buat perintis mati duluan. Kita harus lihat dulu background kita harus lihat ini ngomongin siapa. Kalau lu gagal, itu karena lu nggak mau coba lagi. Tapi kalau buat perintis, yang nggak ada safety net-nya, modal nggak ada, mungkin orang tua ada utang segala macem, kita tuh tidak punya kemampuan untuk menanggung resiko. Jadi sekali kita coba, terus gagal, coba laginya itu belum tentu ada nyawanya. Bisa aja baru coba sekali, habis itu mati, boro-boro mau nyoba lagi. Kalau coba lagi atau never give up versi perintis, ini harus dimulai dengan start yang benar-benar small. Kita tuh perintis, kita nggak bisa buffer tanggung resiko yang besar-besar. Tapi kalau kita coba lagi, all in, matilah kita boro-boro naik, satu tangga aja udah mati duluan.